Oras amanginang, pajupang hitam si di channel YouTube namion, makitiak pikiran nami na mungkin bui pamorahok kita, mangurupi kita, di pangradiota di jamita pertangyangan somoninang di jamita parmingguon siganuk minggu. Mohon maaf amanginang, ala di parapak depe hami, pelatihan penginjilan, mungkin kurang bagal audiona, ala tang sanga membuat mikrofon. Jadi nak pesongoni ku coba hami patok hasut tu hita. Pikiran nami taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 20 Juli 2025. Imasian turpukta Lukas bindu 10 ayat 28 sahat ro di ayat 42. Taringot tu si Marta dohot si Maria. Ngasomal tatangihon turpuhon Oma di pikiran nami. Aperjolo, sujuddo, utaringoti hami, molodong turupuk sian Evangelium Lukas di channel namion, patorakon sada na istimewa, jala songon khas di pikiran nami, taringot tu Evangelium na sinurat ni si Lukason, ima taringot tu rikot ni partikian, rikot ni sadarion, rikot ni tiki, rikot ni waktu, asa hatop portibion mananda anak ni debata, jala porsea malua, dapotan hangluan saliling-liling na. Taingot do, ro Tuhan Yesus mandok, tu si Sakeus, mijur mahosian hawi sadarion, naing bongot tau tu jabum, naing bongot haluaon. Keselamatan hari ini akan ada di dalam rumahmu. Tengok dong se tiki adong nama rjungulu asa nama tema mengubur hon nama tiala rekod partikian mangihuto Yesus borhat asa sahat barita nauli tu saluhut portibion. Jadi setiap langkah Yesus adalah langkah pemberitaan keselamatan. Setiap kehadirannya adalah tentang keselamatan. Ganuk di dia mana maringanan. Taringot tu haluaon. Barita haluaon. Din jabu manang di atas ni perahu. Manang na inganan na suhi. Manang na di dia peibana. Saluhut na selalu soal keselamatan. Haluaon. Ibana anak ni debatana roh tu portibion. Jadi ala ni rekod ni partikianima umura taatu si muse namasa tikiro Jesus tu bagas tu jabu ni si Marta dohot si Maria. Dangadong nasala na pinatupani si Marta dohot si Maria. Denggando pertamueon di nasida. Pertamueon di si Marta macay uli o batu tradisi hasomala. Jala si Maria pedak salay mana ala bulu marhubas hahana tutu ko na dong dongan ni Jesus makatay dang kolang so sabing rupani marhubas rap nasida na dua nunga denggan na niulahon ni nasiday kolani sada rupani na mambayan hurang ulina siyan nang pinatupa ni nasida ala na mengeluh do si Marta di pakkobasyon na gabi di dok magtuhan Jesus musi asa diurupi si Maria ibana oma sada gobaran rupani naso denggan manang naso uli di pertamueon na pinatupa ni ibana aidang denggan rupani marhubas di bagasan ungutung ikon sian bulus dohot ias niroha nasa natarhobasi ima dihobasi dang apala dohot nian ungut-ungut rap dohot pakkobasyoni. Jadi si Maria dipilih do makatay tu mangihon hata ni debatan. Murtahubu kon nakin tu rekod ni partikian ala haroro ni Tuhan Yesus tu jabu nasida tu bagas nasida dan songon haroro ni hula-hula rupani panang rupani songon tamu biasa. Tetapi ini soal keselamatan. Soal keselamatan tidak boleh ditunda-tunda.
soal kehidupan kekal, soal keselamatan harus segera. Waktu tidak banyak. Selagi ada waktu, berikan hatimu, pikiranmu untuk memikirkan keselamatan, kehidupan kekal yang akan diberikan kepadamu dalam Kristus Yesus. Jadi saya setengah momen itu sangat penting. Partikiani alani de benda gabi di dokter Tuhan Yesus rupani tu si Marta nunga dipilih si Maria na rumikot na menggan na umuli ala holan ido tujuan ni harorona ima halwal. Jadi itu iyo terpuhom mahita songon ende ni Qur'an pilit ma harulwani pilit ma na lumenggan. Jodoh kita terlalap di ulaun nata hilala pasonak kod debata na menurut pikirata odo nasitong na denggan doon odo mabain sonang rohani debata lupa hita dipikirat tadi cara dohot bagaimana kita melakukannya benar menurut kita, tapi terkadang belum tentu benar menurut Tuhan, karena kita kadang mengerjakan semuanya untuk memuaskan kita. Asa rupani makobasi dengan sumrodo disuruh jala kita kelelahan kemudian mengeluh omma nama besala alai ditepuk tau ditugihon do kita marningot jala boto ahadona rumikot ima manangihon hatani debata adang godang be partikian alani do nedok dari kuendeta pakai tikim saunari manangihon hatani debata jala maka porsiai dohot mangulahon asa malua maka porsiai boido sibolis maka porsiai alai dan satu nama mangulahon. Jadi padohan di Tuhan Yesus di ayat 41 gabelina Tuhan ima mangalusi ibana o Marta Marta lando disarihon jala di hasus ahoko omma songon teguran nang tuhita atik na songonondo hita di pardalanan ningoluta siganu pahad jala diluti masada do narikot dipelit si Maria do tohap nauli dan si buatoni sian ibana ima hatani debata ima halwaon dan adong nabui manirak kita sian asidot holong ni rohani debata di bagasan Yesus Kristus atau prioritas rikot do saluhutna dengan do akka ulaon pakobasion, tetapi jangan lupa yang terpenting adalah mendengarkan firman Tuhan, kemudian firman itu merubah hidup kita dan percaya kepadanya persea tu Yesus Kristus nian rap dohot ibana di ngulu si ganupari marlas ni roha ala ni halwaon nam sahat tu kita dan godang betiki pilit ma nadumenggani ima Yesus Kristus sendiri ima di pikiran nami amanginang anggiat bui mangurupi hita